Gott kvöld, klukkan 7 og nú að flutta borgarfréttir. Undanfarið hafa verið fram til grunsamlegir glæpir í skólanum. Þar á meðal má nefna þjófnað á tölvumúsum í vissum tölvustofum skólans. Ekki vita hver á sök, býttu. Ég að fara hérna uppfærsla ástandinu, þjófurinn fundinn og það verður viðtal við hann hér innan skams. En fyrst þetta, yfir til þín, Halldór. Já, þakka þér fyrir það, Almar. Herru, ég hér í borgarfréttaskóla. Núna var músavandamálið að leysast. Það búið að ákveði sjokk hérna í skólanum undanfarna önn fyrir nemendur því nú hafa verið mjög mikill skortur á músum. Það var haldið að tækjaverðirnir hafi þótt líklegt að skáirnir hér hafi verið snertiskjáir en svo sannarlega ekki. En hér erum við komin með þrjótinn í viðtal, hann neitar reyndar að koma út undan nafni en yfir til þín. Hvernig stendur þú því? Hver mikinn áhuga þú hefur á tölvumúsum? Ég á vandamál að stríða sem kallast að vera örfendur og hef mikinn áhuga á músum. En hvað er þetta með mísa að gera? Bara, hitt og þetta. Sérðu ekkert eitthvað eftir þessu? Ég er örfendur og get ekki svarað þessu. En gerir þú þig grein fyrir kostnaða svona tæ? Já, það sem það stel ég. Þakka þér fyrir. En þetta er allt í kvöld, takk fyrir okkur.